Lukan ad ḥkuɣ ad ɣiḍeɣ medden, i d-tenna Karima. Iwumi ara ḥkuɣ, i d-yenna Maɛtub Lwennas. Nekk ad wen-iniɣ ḥkut-d i Sonia di tedwilt Si yal tibḥirt tajeǧǧigt, u nekkni ad neḥku i yimsefliden-nneɣ. Nutni ad zemren ad d-ssiwlen s ttawil n Skype i wakken ad awen-d-fken tifrat, ad awen-d-fken ṛṛay-nsen d uwelleh, am akken daɣen aṭas n wid i d-yuran di Facebook ɣef wayen yeɛnan tamsalt n tmeddit-agi, d weltma-tneɣ Lidya si Tizi Uzzu i d-yuran, tenna-d azul fell-awen, nekk d yiwet n tlemẓit, zewǧeɣ mačči aṭas iseggasen ayagi, maca mačči akken bɣiɣ i lliɣ. Tudert-iw lakk tuzuft-inu gar-i d wergaz-iw, mačči akken llan wassaɣen gar yergazen d tlawin-nsen. Tenna-d amzun akken argaz-iw iruḥ iḥemmel kan iman-is, d lebɣi-s kan i yettnadi. Mi yekfa d acu i yeḥwaǧ ad yeṭṭes ad yi-yeǧǧ nekkini akkenni di ttnaṣfa n ubrid. Tenna-d mačči tikkelt, mačči snat i d as-hedreɣ. Tenna-d nekkini ur ẓriɣ ara ma llant tilawin nniḍen i d-yecban neɣ xaṭi, mačči ḥaca ma yella llan wassaɣen n tuzuft kemmlen bac akken ad afeɣ iman-iw. Ala, tenna-d nekk sufella kan, yezmer lḥal ad uɣaleɣ akkagi ttḥulfuɣ s wayen bɣiɣ. Tenna-d maca argaz-agi-nni ur d-yecliɛ ara deg-i, neɣ amek i ttḥulfuɣ, d acu-ten wafrayen-inu. Tenna-d mi lliɣ qqareɣ di tesdawit n Tizi Uzzu, lliɣ sɛiɣ yiwet tmeddakelt, tenna-d nella meẓẓiyit, ur neẓri acu nxeddem. Ɛerḍeɣ tikkelt akkagi, xedmeɣ ayenni lliɣ d tmeṭṭut, tenna-d tura, imi argaz-iw yugi-yi, ur d-iyi-ixeddem ara acu i bɣiɣ akken bɣiɣ, ḥulfaɣ iman-iw maleɣ aṭas ar tlawin, ufiɣ-d d akkenni d tameṭṭut i izemren ad tefk leḥnana akter n urgaz. Tura aql-i ɛewqeɣ, ur ẓriɣ ara d acu-t ubrid ara aɣeɣ, d acu ara xedmeɣ. Ilmend imi argaz-iw mi ara s-iniɣ ad yexdem acu i bɣiɣ, yeqqar-iyi-d ala, ur m-xeddmeɣ ara. Tenna-d ur fhimeɣ ara acuɣer, xas zeddigeɣ, xas cebḥeɣ, xas meẓẓiyeɣ, maca ulac d acu i t-id-ijebbden ɣur-i. Yettruḥu-d kan ticki i yeḥwaǧ, ticki i yeḥwaǧ lebɣi-s. Tenna-d tuzuft-nneɣ mačči am yislan imaynuten, mačči am wid yemyeḥmalen, xas ulamma d zzwaǧ n tayri i nexdem, maca ma d-iqerreb ɣer ɣur-i, ad d-iqerreb kan ticki i d-yeḥwaǧ. Nekk tura aql-i s tadist, ur ẓriɣ ara d acu a xedmeɣ, amek i zemreɣ ad idireɣ tuzuft-inu, amek i zemreɣ ad ferḥeɣ, amek i zemreɣ ad awḍeɣ lebɣi-w, mebla ma d agella ffɣeɣ i yiberdan, aql-i nṭerreɣ mačči d kra, u ssarameɣ imsefliden neɣ timseflidin n Radio Numidya i iɛeddan seg ubrid-agi neɣ yesɛan ugur yecban wagi, ad ssiwḍen neɣ ad wɛun i wakken ad d-fken iwellihen-nsen. Yewɛer lḥal ticki tameṭṭut ad as-tini fkiɣ-ak ṣṣura ma d ul ur yedda, ur ẓriɣ ara acuɣer i zewǧen medden, aql-aɣ di 2014, amer d lebɣi argaz ad yeḥseb tameṭṭut-is d tacrikt-is, tacrikt n ddunit-is, ad yebḍu yid-s kullec, mačči mi s-d-tusa netta yebɣa ad yexdem akken yebɣa, ad as-d-issiwel, tin akken ad s-yini ruḥ, ur kem-ḥwaǧeɣ ara, tameṭṭut mačči d taɣawsa. U d ayagi i yessawaḍen tilawin ttruḥunt ɣer wanda nniḍen, ttruḥunt ar yergazen nniḍen, am akken i d-nniɣ. Ihi, ad awen-d-fkeɣ yakk leryuy n wid i d-yuran di Facebook, ad awen-iniɣ tanemmirt-nwen. Di tazwara, gma-tneɣ Naṣer Ɛebdelqader yenna-d timetti-nneɣ mazal ur tessaweḍ ara ɣer wayagi, ur nezmir ara ad nemmeslay ɣef yidles n tuzuft, u ad nehder ɣef uguren yeɛnan argaz d tmeṭṭut-is, mebla ma yella nwala belli yella nneqs dinna. Yenna-d gma-tneɣ Naṣer d akken ayen i ilaqen, argaz ad t-yexdem i tmeṭṭut-is, tameṭṭut ad texdem i wergaz-is, ulac lɛib deg wayagi, ilmend imi myezwaǧen i wayagi, neɣ mulac ma d agella yiwen ma yessuter-d kra, wayeḍ ad as-yini ala, win akken i yesɛan lexṣaṣ ad iruḥ anda nniḍen i wakken ad inadi ɣer, neɣ ad inadi ɣef lexṣaṣ-ines, am akken daɣenni i yella, am akken d-nniɣ, gma-tneɣ Ḥasan, yenna-d, ur ẓriɣ ara acuɣer irgazen ur ttḥulfun ara iman-nsen lhan, ma walin tilawin-nsen lhan, ayɣer ttxemmimen kan ɣef iman-nsen, ayɣer d iman-nsen kan i ḥemmlen. Ihi, gma-tneɣ Ɛumar, daɣen si Fransa, netta yenna-d, aql-i dagi akken ad fkeɣ ṛṛay-iw, ad s-iniɣ ɛeddi-d ar usawaḍ, aql-aɣ la nettraǧu asiwel-inek, yenna-d, tidet, wagi d yiwen wugur meqqren. Asentel n wass-a yesɛa aṭas n yisennanen, maca ilaq ad t-id-nini, u ad nemmeslay fell-as, ilmend imi d awelleh ara nwelleh tilawin nniḍen, ilmend imi ugur-agi d ayen yeɛnan aṭas n wid neɣ aṭas n tid i yellan akkagi, meɛna ttkukrut i wakken ad hedrent. Gma-tneɣ Ḥakim, netta yenna-d d akkenni ugur-agi d yiwen wugur leqqayen s tidet, xas ulamma tessuter-d Radio Numidya ad tesɛiwen ad as-d-tefk awelleh, maca ilaq ad tmeslay i wergaz-is ɣef wayen yeɛnan ayagi, ilmend imi tamsalt-agi ulac wi izemren ad d-iger deg-s iman-is, ḥaca argaz d tmeṭṭut-is, d nutni i ilaq ad xemmen i wakken ad d-selken axxam-agi-ni, am akken daɣenni i d-nniɣ, wagi d gma-tneɣ Ḥasan Yusfi daɣen, netta yenna-k, anda i nettidir, anda i nettɛici, ur nezmir ara ad nwali akkagi uguren yecban wigi, maca ilaq s wudem n tussna ara s-nessefhem i wergaz-agi-ni belli tameṭṭut ilaq-as ad taf iman-is, ur ilaq ara ad tidir kan akkagi-ni mebla leḥnana, mebla ayagi yerkul. Weltma-tneɣ Sara, nettat tenna-d d akkenni ilaq ad yili usentel-agi, maca ma tewɛam ad d-tawim les spécialistes, am iniɣ a weltma, les spécialistes saɛet-agi deg Radio Numidya ulac, xaṭer ttsetḥin, ttagaden, mkul yiwen d acu. Ihi, nekni nettili-d asawaḍ i yimsefliden n usadrar Numidya, i wakken ad d-fken ṛṛay-nsen ɣef wayen yeɛnan ayagi, u ssarameɣ d akkenni ad d-siwlem. Skype-nneɣ isem-is Radio Numidya. Tizlit i d-iteddun tura, tizlit ara ɣ-d-tecnu Malika Yami. Fehmi-yi, i d-tenna Malika Yami, ssarameɣ aṭas n yergazen ara ifehmen tilawin-nsen yesɛan uguren am wagi i tesɛa weltma-tneɣ Lidya si Tizi Uzzu, gma-tneɣ Mustafa si Ziralda. Alo, azul. Azul, Sonia, azul i wigad yettabaɛen Radio Numidya, aṭas i tt-ittabaɛen, ẓriɣ aṭas i tt-ittabaɛen. Nḥemmel-itt ṛṛadyu akka, axaṭer tessaweḍ-aɣ ɣer yiwet n ddaraǧa, ugur lɛebd yettaf iman-is mi ara ihedder, yettferriɣ-d ul-is, akken qqaren. Akkagi, s tidet, ilmend imi imdanen ticki i d-mlalen dagi di Radio Numidya, qqaren-d ayen i sen-yennan ɣef wul, u mebla tuffra, mebla kukru. Yella wannect-agi. Anɛam. I keččini, d acu d ṛṛay ara s-tefkeḍ i weltma-tneɣ-agi? Tamsalt n weltma-tneɣ-nni a Sonia, ad iniɣ, iberdan irkelli ttawin s ayen ilhan. Nɛam. Argaz d tmeṭṭut ixleq-iten-id Ṛebbi ad ɛicen akken. Akken yebɣu yili lḥal, lukan ulac tameṭṭut di ddunit, argaz ur yesɛi ara yexdem. Lukan ulac argaz di ddunit, tameṭṭut ur txeddem. Nɛam. Neɣ ala? Akkagi, amer d lebɣi di sin yid-sen ad dduklen. Daymi i sen-qqaren ilaq ad myezwaǧen, axaṭer zzwaǧ-nni d netta ara yesduklen argaz lakked tmeṭṭut. Tameṭṭut mebla argaz ul iwumi-tt, am tjeǧǧigt-nni yeqquren, argaz mebla tameṭṭut daɣenni akken nniḍen. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a weltma. Anɛam. Ihi, nekkini ṛṛay ad as-fkeɣ, ifa ara d-hedreɣ meḥsub ɣef weltma-tneɣ akka yesɛan ugur akken nettat d wergaz-is. Ɣef ayen yeɛnan lemḥibba s zzyada, Xaṭer tura ilaq bnadem, tura ur neqqim ara di tuffra-nni, tfehmeḍ-iyi-d amek? Anɛam. Tura ilaq bnadem ad d-yini leḥwayeǧ akken llant. Xaṭer tura aql-aɣ, akken qqaren Facebook, l'internet, Allah ibarek, syagi ar Marikan ad theddreḍ twacult-ik, ad theddreḍ, ma isem-is. Nekkini acu ad as-iniɣ i weltma-agi kan ay yesɛan ugur-agi, wagi mačči d ugur. Aha, anɛam, d acu-t ihi? Nekkini mačči d ugur ar ɣur-i, nekkini, yeɛni, meḥsub akken walaɣ, tura yeqqim-d ma yella tettḍeḥḥi argaz-is, niɣ argaz-is yettḍeḥḥi tameṭṭut-is, wagi d lehlak. Akkagi, netta d argaz-is i tt-yesseḍḥin. D argaz-is i yettḍeḥḥin tameṭṭut-is. I yettḍeḥḥi tameṭṭut-is, anɛam, ur iqerreb ara ɣer ɣur-s, u yesɛa lehlak, yesɛa lehlak. Akkagi. Yerna? Argaz-agi yesɛa lehlak, ilaq ad iruḥ chez un psychologue, un psychologue, niɣ akken qqaren, ilaq ad as-yessefhem i tmeṭṭut-is lehlak-ines. Xaṭer tura, llan yergazen ur d-ssebganen ara, daxel wexxam ur ssebganen ara acu yesɛan, les défauts-nsen. Fehmeḍ? Anɛam. Ad yili d argaz, yettḥibbi argaz, mais ur d-ssebgan ara i tmeṭṭut-is. Aha, anɛam. Yesɛa ugur-agi, iɛic-it, yeffer-it, mais ad yaweḍ un certain âge, ur yesɛi ara, akken qqaren tura bnadem, ur yesɛi ara nnefḥa ɣer tmeṭṭut-is. Mais axaṭer acimi nnefḥa ur yesɛi ara ɣer tmeṭṭut-is, yesɛa-tt ɣer wayeḍ. Akkagi, yettusemma argaz i yugin tameṭṭut-is, yettusemma yesɛa tayeḍ. Yesɛa tayeḍ neɣ yesɛa wayeḍ? Yesɛa wayeḍ, akka. Ilaq ad nehder, argaz, ass-agi, argaz yettaɣ argaz. Akka, nessaweḍ ɣer tallit-nni, s tidet. Aql-aɣ deg wanect-agi nettɛic, ma aql-ikem di Marikan. Ur ẓriɣ ara ma yella, llan dinna neɣ ala. Llan, llan. Dinna di Lezzayer. Llan. Aha. Iḍelli ṣubbeɣ ɣer Tizi Wezzu, ruḥeɣ di lkar. Yerkeb, neffeɣ gar tacciwin, yerkeb yid-i yiwen wergaz bḥal Muselṭin deg Iɛeẓẓugen. D argaz yella d ccix n lakul, yeffeɣ retraite, yesɛa tamart, meḥsub muddiyen akken qqaren, argaz muddiyen, kullec irkelli. La nhedder, nhedder nekk yid-s, nhedder akk ɣef temsal n ddunit. Nɛam. Yenna-yi-d 500 000, ɛla ḥsab les statistiques, 500 000 i yellan des homosexuels en Algérie. Di Lezzayer, aha. Di Lezzayer. Nekkini zemreɣ, bon, zemreɣ ad m-d-iniɣ 500 000, balak ils sont déclarés. Balak, sbeggnen-d iman-nsen. Sbeggnen-d iman-nsen. Aha. Tfehmeḍ-iyi? 500 000 dans une société-nneɣ, la société algérienne, normalement, ur yettaweḍ ara wanect-agi. Aha. Ass-agi, aṭas, nekkini ssneɣ, nekkini, bon, ana isem-is, ssneɣ quelqu'un, d argaz ameqqran, yugar-iyi s waṭas, tura atan qrib di la retraite. Yesɛa cci-agi kan, yewweḍ armi yebra netta d tmeṭṭut-is. Yebra-yas i tmeṭṭut-is, ar ass-agi lɛibad ur ẓrin ara f acu i s-yebra i tmeṭṭut-is. Axaṭer yesɛa lehlak-agi. Anɛam. Akka llan yirgazen akkenni ad zewǧen kan i wakken medden ad ẓren belli atan yuɣ tameṭṭut, yettusemma d argaz. Parce que xaṭer acimi, les coutumes-nneɣ, la société-nneɣ, nekkni, ça ne permet pas, parce que argaz, lukan ad d-iban fell-as wanect-nni, ilaq ad yeffeɣ, ad yenfu, neɣ ilaq ad ineɣ iman-is. Nɛam. Xaṭer nekkni mačči am l'Europe, ɣas ad d-iban wanect-agi, tu as le droit, tesɛiḍ, ana isem-is, tesɛiḍ la carte-inek, tesɛiḍ les droits-inek, y a personne contraire, ur tesɛiḍ ara ad d-imuqlen deg-k meḥsub d'une autre, mais nekkni dagi, ɣur-neɣ, non. Xaṭer tura wanect-agi. D lɛib. Nɛawed ma Sonia, tekk-d si temẓi. Nɛam. Ula ayyub n temẓi, ur yezmir ara bnadem ad ten-ifasi, ulukan ad yaweḍ 80 sna. Ma yilin yimdanen, xaṭer tuzuft-agi neɣ la sexualité-agi, ilaq ad tt-slemden deg iɣerbazen, di lakul, i warrac lakked teqcicin, imi ara yilin meẓẓiyit, i wakken ur seɛɛun ara uguren di ddunit-nsen, ur tteffɣen ara daɣen frustrés, akka, maca nekkni di tmurt-nneɣ ur nesɛi ara ayagi deg wayen yeɛnan aḥric n ulmud, daymi i d-nettaf aṭas n wuguren i d-yellan akkagi. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ass-agi, ben, izad wayen izaden, ass-agi di lakulat, izad wayen izaden, aql-i xeddmeɣ, nekkini ẓran anga xeddmeɣ. Anɛam. Nekkini xeddmeɣ di les centres de vacances, anga i sɛeddayen warrac la colonie de vacances. Aha. C'est que waṭas n les jeunes i d-yettruḥun ɣer dinna, toute l'année, aṭas n isem-is, aṭas i yettilin. Eh ben, ttconstatiɣ annect-agi, que des enfants xeddmen des attouchements n wagar-asen, tfehmeḍ-iyi-d amek? Ça existe ce genre de choses. Yeɛni, ad neffeɣ cwiṭaḥ, meḥsub waki si ssebba, ayagi la nhedder, weltma-tneɣ ma la d-tsel, waki yezmer ad yili d ugur ara taf tmeṭṭut di tudert-is, nettat d wergaz-is. Tfehmeḍ-iyi-d amek? Anɛam. Llan yergazen i iɛicen le genre-agi de choses, mi ttfegganen ara ad yaweḍ, axaṭer une fois qu'il dépasse, ad idépassi un certain âge, ur yesɛi ara nnefḥa ɣer tmeṭṭut-ines, xlaṣ. Ad s-d-uɣal le retour d'âge-nni, ad s-d-uɣal l'enfance-ines, yak neqqar le retour d'âge. Ih, s tidet, anɛam, yettili-d. Meɛna tagini tameẓyant, tenna-d nekk sɛiɣ 29, netta yesɛa 33 n yiseggasen. Eh, voilà, voilà la raison de plus, meẓẓiyit ihi wagi. Anɛam, anɛam. Meẓẓiyit. Yezmer ad yili wugur nniḍen, a weltma Sonia. Yili wugur nniḍen, imal wul-is ɣer tayeḍ. Anɛam, aha. Neɣ d aɣunfu tt-iɣunfa imi s tadist, neɣ meɛna nettat tenna-d yakk deg wasmi zewǧen almi d tura ulac d acu. U dɣa am akken i d-nniɣ, sgelli-nna, texdem ayagi uqbel ad tezweǧ, d imduḥa, la akked teqcicin nniḍen. Ihi, d acu i yessawḍen ɣer din? D ttrebga daɣenni, la akked wekman, la akked hemma, diri, ala, ur mmalen ara i yimdanen d acu i d tuzuft-agi neɣ la sexualité, ur ttaǧǧan ara amdan ad iwali iman-is akken ilaq, ulamma ttbeddilen lqecc-nsen, ttsetḥin. Twalaḍ? Fehmeɣ-kem. Atah, d ayagi i yessawaḍen ɣer wuguren-agi. Arrac akked warrac, tiqcicin akked teqcicin, anda yella wergaz u ilaq ad tekcem tmeṭṭut, rran-ten complexés. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ihi, ass-agi, a weltma Sonia, ass-agi lɛibad la ttɛicin annect-agi, ttɛicin s tuffra. Tfehmeḍ-iyi-d amek? Teẓriḍ belli tura lɛibad akk sɛan l'internet deg yexxamen-nsen. Lɛibad sɛan l'internet ula di lǧyub-nsen, mačči kan deg yexxamen-nsen, ula di lǧib-ines yesɛa l'internet. Tfehmeḍ-iyi-d amek? Anɛam. Ad iruḥ, ma yehwa-yas ad iruḥ ar ṭumubil, yesɛa l'internet. Ma yehwa-yas ad iṣubb ar lexla, yesɛa l'internet. Tura kan qqaren, mačči d akcaf ad kecfeɣ irgazen, meɛna zemreɣ ad am-d-iniɣ 90% n yergazen s trici. Yettusma yesɛa yiwet deg uxxam. Yesɛa tayeḍ, mačči tayeḍ, tiyaḍ, di berra. Di berra, di l'internet. Ah, ladɣa Facebook ixdem axeṣṣar. Muqel tura bnadem ilaq ad d-yini lwaqeɛ. Ur neskiddib ara, ur ilaq ara neskiddib f yiman-nneɣ. Nɛam. Axaṭer acu i ixedmen annect-agi, a weltma Sonia, kemm aql-ikem yefka-yam Rebbi, tettɛiceḍ gar leǧnas, i kullec twalaḍ timsal dinna twaliḍ-tent akka s wallen-im. Nekni dagi l'hypocrisie, ttrebga-nneɣ, ddin, annect-agi irkelli, yessaweḍ-aɣ ass-agi, la nettɛaraḍ ad nɛic am Iṛumyen, ass-agi newweḍ ayen akken ugaden i fi nekkat, ass-agi nelḥeq-iten ad nettɛici am nitni. C'est-à-dire les tabous-nni n zik, tfehmeḍ-iyi-d, ana isem-is tura, nekni nuɣal-iten nettɛici tura, parce que acimi? Ilaq ad d-yini bnadem, ad d-yini kan ayen yellan, ilaq la société-nneɣ ass-agi kan tuḍen. Tfehmeḍ, ini-as Muḥemmed neffeɣ-it. Ɛisa ur iqbil ara. Ulac wi t-iqeblen wagi. Tfehmeḍ-iyi-d a weltma? Alors, ass-agi argaz ma iwali tameṭṭut, tameṭṭut ar ɣur-s, ur tezmir ad tt-isɛu d tameddakelt. Ṭebɛen, mačči irkelli lɛibad, mačči akk irgazen, la d-kkateɣ ara, mačči d tiyita la d-kkateɣ, xaṭer ula nekkini d argaz i lliɣ, llan wigad yettwalin tameṭṭut, yettwali-tt ar lǧiha nniḍen. Llan wigad yettwalin tameṭṭut, yettwali-tt d weltma-s, yettwali-tt d tameṭṭut-is, yettwali-tt d taḥbibt-is. Wagi am tezlit-nni n Zimu, tiqcicin, mkul yiwet amek. Mkul yiwet i wacu-tt. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ass-agi tura, d lɛebd, la aṭas, ini-as Maɛṭub fell-as yeɛfu Rebbi, lḥiǧab, ayen yeffer lḥiǧab, ayen yerbeḥ lḥiǧab, tfehmeḍ-iyi-d amek. Nɛam. Tura ass-agi, ad tafeḍ yiwet mutaḥaǧiba, i kullec, menna lhih, mais lecɣal-is meqqrit. Akka, tidet, tidet, ayagi. Ad twaliḍ yiwet telsa aserwal serré, neɣ d mini-jupe, kullec irkelli, wala ɣer sers-itt gar luluf n yergazen, yiwen ma iqerreb ar ɣur-s. Ur teǧǧa yiwen ad d-iqerreb ar ɣur-s. Tura annect-agi, weltma Sonia, c'est l'éducation. C'est la communication. Ad nuɣal yakk, balak tefra fell-am ameslay. Ur ẓriɣ ma yella kra n wayen d-tenniḍ akka. Ulac uɣilif, awal-ik yesɛa anamek lqayen meqqren, s wazal-ik. Ad kem-iɛuzz Rebbi, ad kem-iɛuzz Rebbi, ad kem-iǧǧ Rebbi, ncallah, i nekni, i yimsebriden, ilaq aṭas i ilaq ad kem-id-tebɛen, ad d-ruḥen ar ṛṛadyu akkin-im, axaṭer les sujets am wagad akk ur la ten-heddren ara, ur la ten-heddren ara ɣur-neɣ. Tfehmeḍ-iyi-d? Nɛam. Les sujets akk ur la ten-id-qqaren ara, ur la ten-id-nettmeslay ara akken i ilaq ad ten-id-nemmeslay. Akkagi, tanemmirt. Weltma-tneɣ Lidya la d-tsell i tedwilt-agi-nni, tenna-d tanemmirt-ik ɣef wayen akkagi i d as-tenniḍ, ɣef ṛṛay i d as-d-tefkiḍ. Mais smeḥ-iyi ad as-d-rnuɣ yiwen umeslay. Anɛam. Aha. Mačči d aneggaru, mais mazal tadwilt tkemmel. Mazal, mazal tzemreḍ ad teqqimeḍ yid-neɣ, wa d-nuɣal ticki ad d-ternuḍ ṛṛay nniḍen. Gma-tneɣ Tala Savalas yenna-d azul, sḥassfeɣ, aql-aɣ di 2014, ar tura mazal nekni s Leqbayel, asentel yecban wagi tabou, neɣ d lɛib, yenna-d xas ulamma d yiwen wergaz la akked tmeṭṭut-is, neɣ tayuga, wid yemyezwaǧen, xas ulamma d ayen yellan, ilaq ad mmeslayen ɣef wayen irkul xeddmen gar-asen, i wakken ad kksen ugur-agi, ladɣa ugur n tuzuft, imi tuzuft i yisem-is s tmaziɣt, awal-agi-nni n tayri-agi. Yenna-d xas ulamma zemren ad mmeslayen gar-asen, i wakken ad kksen ugur-agi-nni n tuzuft i d-yellan d aɛekkwir di tudert-nsen, maca nutni, mkul yiwen yettseḍḥi, mkul yiwen iteffer iman-is, yenna-d d agama neɣ d la nature, akkagi, n waṭas n Leqbayel, ar tura sɛan le blocage, am akken i d-yura deg wawal-is, yenna-d nutni ɣer ɣur-sen le blocage-agi-nni, neɣ ayen i ten-iḥebsen ur ttmeslayen ara ɣef wayagi, d lḥerma lakked leqder. U daɣen tilawin, llant aṭas i yettsetḥin, ad s-tini lukan ad as-iniɣ, ay d-yewwet ubunyiw, ay d-yini kemmini anda i teẓriḍ, anwa i m-d-yennan, anwa i m-d-yeḥkan, teḍra tikkelt nxedm-d yiwet tedwilt akkagi. Ihi, ilmend n wayagi, ilaq yiwen ad iruḥ kan s leḥder i wannect-agi, i wakken ad frunt temsal. Ad nsel i tezlit sɣur Ratiba, Bru-yi di leɛnaya-k, dɣa tagi d yiwet temsalt tesɛa anamek lqayen, ma yella kečč ur tezmireḍ ara, ur tebɣiḍ ara, serreḥ-iyi ad ɛiwdeɣ wayeḍ, akken s-teqqar Massa Bucafa, ad nsel i Ratiba, ad nuɣal ɣer ɣur-wen ar deqqal. Imi deg urgaz i t-tuɣeɣ, a yemma ul-i xedmeɣ, i d-tenna Ratiba, aql-aɣ mazal-aɣ yid-wen. Srid, gma-tneɣ Mass Yeḥun, daɣen aṭas i d-yura dagini, maca ur ẓriɣ ara ɣef wacu, mbeɛd ad nɣer ayen akkagi i d-tenniḍ. Uqbel ad nuɣal ɣer wayagi, weltma-tneɣ Samya, nettat tura-d si Fransa, tenna-d ula d nekkini sɛiɣ yiwen n wugur am wagi, 10 iseggasen ayagi deg mi zewǧeɣ, argaz-iw ur yessin ara amek ad d-iqerreb ɣer ɣur-i, ur d-iyi-iḥemmel ara, tenna-d il me désire pas. Kagi tidura, tenna-d ur d-iyi-iḥemmel ara, ur s-hwiɣ ara, tenna-d ɛerḍeɣ kra n wayen xedmeɣ i wakken ad as-sfehmeɣ belli tameṭṭut ur tezmir ara ad teqqim akkagi, u mi ara twaliḍ tameṭṭut-ik tekkat igerwajen neɣ lḥiḍ, tettruẓu yakk ijeqduren neɣ iqejduren neɣ kul yiwen amek i sen-yeqqar leḥwal, ayagi yebɣa ad d-yini belli les hormones-ines atan ur ɛdilen ara, ilaq ad as-tefkeḍ lḥeqq-is. Tenna-d bṣaḥ netta ad iḍewwer iman-is akkagini, ad iyi-yeǧǧ weḥd-i. Tenna-d tura d acu i xedmeɣ? Nruḥ ɣer umejjay, un sexologue, am akkagi i d-tura. Tenna-d d netta i d aɣ-yefran ugur-agi. Tenna-d ḥkiɣ-as d acu i sɛiɣ d ugur, u netta daɣen yeḥka-d si lǧiha-s. Tenna-d belli amejjay-agi d netta i yessawḍen i wakken ad aɣ-d-yerr tudert-nneɣ am akken tella, xas ulamma mačči d ayen i bɣiɣ, meɛna axir akkagi tura nqeɛɛed, mbeɛd 10 iseggasen n zzwaǧ, wala leɛmer. Tagi d weltma-tneɣ Fatiḥa, nettat daɣen attan di Lezzayer, tenna-d azul fell-awen, tanemmirt ɣef usentel-agi, nekkini ttsetḥiɣ ad mmeslayeɣ ɣef wayagi, maca imi d-tebdam awal, ad d-nini yakk d acu i yellan. Tenna-d nekkini daɣenni, imi ara yiliɣ lakked wergaz-iw di texxamt, tenna-k ur d iyi-ixeddem acemmek, meɛna yeqqar-iyi-d d kemm i ilaq ad txedmeḍ, netta iḥemmel ad iwali. Tenna-d nekk ma ara xedmeɣ weḥd-i, ulac d acu ttḥulfuɣ, ur ẓriɣ ara acuɣer i zewǧeɣ, amer d lebɣi, nekkini zewǧeɣ i wakken ad sɛuɣ argaz. Lukan ad xedmeɣ kullec weḥd-i, tili qqimeɣ ɣer wexxam-nneɣ, mačči d zzwaǧ i yi-d-iṣaḥen. Tenna-d meɛna ma yella irgazen-agi-nni ttxemmimen kan ad zewǧen i wakken ad sɛun dderya, ad ǧǧen axalaf asmi ara mmten. Tenna-d tilawin mačči akkagi i ttwalint timsal, u d ayen i yettaǧǧan tameṭṭut tettruḥu ɣer berra, mi s-d-yeḍsa yiwen ad tetbeɛ. Tenna-d a Sonia, kemmini mačči dagi telliḍ, maca aṭas i la iḍerrun di tmurt taggara-yagi-nni, mačči d Lezzayer n zik. Am iniɣ tanemmirt-im a Fatiḥa, ula d kemmini imi d aɣ-d-telliḍ ul-im, imi i d-tefkiḍ tirmit-agi-nni i wakken ad s-d-slen imsefliden. Mestafa, aql-ik dagi, tesliḍ i wacu i d-nnan kra? Sliɣ, sliɣ. Anɛam. Twalaḍ ayagi fell-a nhedder a weltma Sonia. Atan kan ur tewwiḍ ara nneṣ n tsaɛet i d-nehder, aṭas n tagad i d-yefkan iɣeblan-nsent. Anɛam. À travers l'émission akka i txedmeḍ kemmini, bdant, llant tagad i yerẓan akka cwiṭ aṭabul. Asalu. Tfehmeḍ-iyi-d amek? Rẓant asalu, la d-ḥekkunt ayen akken i tent-iqerḥen deg wulawen-nsent. Anɛam, anɛam. Ayaki i la d-qqarent d ayen yellan. Tfehmeḍ? D ayen yellan di la société-nneɣ, acimi akk tura yettili akk wannect-agi? Xaṭer tura akken qqaren aql-aɣ ula nekkni ad nettuɣal ad nesɛedday les étapes, ad nettdéveloppi. Tfehmeḍ? Anɛam. Ad nleḥḥu ɣer, ad nleḥḥu, meḥsub ad tleḥḥu ddunit ɣer zdat, si kan ad leḥḥun leɛyub-nneɣ ɣer zdat. Ass-agi, argaz ma yezweǧ yiwen d yiwet. Ass-agi, ma mizwaǧen, ilaq ad mizwaǧen d leḥmala, ilaq ad tt-yeɛceq, ilaq ad tt-sgen di berra, ilaq ad yaweḍ uqbel akken ad tt-yaɣ, ilaq ad tt-ittɣimi seddaw ubalkun, ilaq ad tt-yeɛceq, ilaq ad tt-yetbeɛ, ilaq ad yesɛu tismin fell-as, ça veut dire tinna d leḥmala. Anɛam. Ad s-iceggeɛ des cadeaux, isem-is, ad s-iceggeɛ tiwerdtin. At zik, ttɛacaqen, ur sɛan ara annect-agi. Ad iceggeɛ yemma-s, ad s-iruḥ xḍeb-iyi-d leflan tegga, nettat ad truḥ ad twali aḍar n tmeṭṭut-nni ma yecbeḥ uḍar-ines, tfehmeḍ-iyi-d a Sonia? Ad truḥ ad s-texḍeb i mmi-s. Tura non, tura ass-agi ttemwalin lɛibad. Ass-agi la ttemwalin, ilaq ad tili leḥmala gar urgaz d tmeṭṭut. Anɛam, ilaq ad tili. Uma d agla argaz ur yessefraḥ ara tameṭṭut-is, am tagi-nni atan Lidya, ad thedder, tettɛawad, tettaru, tettɛawad, ad teqqar ma d agla ur d-ufiɣ ara lebɣi-w ɣer urgaz-agi-nni-inu, amek ara xedmeɣ? Ma d agla, maɛlic ad ruḥeɣ ɣer tmeṭṭut i d iyi-yecban neɣ ala? Icebbi-d Rebbi tehlek weltma-tneɣ-agi-nni. Ayen i texdem di Mduḥa, imi tella teqqar, i d-yuɣalen, am akken yeqqar, yessuli-t-id uɣenǧa. Nniɣ-am-t-id, zwareɣ-am-t-id, nniɣ-am-d ayen ay yecben bnadem di temẓi-ines, ad d-yas di temɣer-ines, ad yuɣal ama d ɣur-s. Akka, anɛam. Axaṭer acimi? Acimi akk tura annect-agi? Ruḥ tura, acimi qqaren-ak le premier amour ur yettmettat ara, ma tḥemmleḍ yiwet, tin i tḥemmleḍ tamezwarut, ur tettuḍ, ur lukan tḥemmleḍ s lembaɛid. Si kullec, tin ara d-tesmekti, ur lukan d isem-is kan, isem-is ad t-id-tadreḍ. Akkagi, anɛam. Yella lehlak. Yella lehlak di bnadem. Anɛam. Tameṭṭut. Tameṭṭut neɣ argaz, ass-agi, tameṭṭut neɣ argaz, ass-agi kan kif kif. Akken i tettḥemmil tmeṭṭut, i yettḥemmil wergaz. Akken i tettḥulfu tmeṭṭut, i yettḥulfu wergaz. D acu? Mxallafent snat leḥwayeǧ. Argaz, yezmer ad iruḥ, kuna nehder ɣef tmetti-nneɣ, una yezmer nehder ɣef la société-nneɣ, Leqbayel, kulci irkelli, neɣ les Algériens, akken qqaren en général, kulci irkelli. Ad iruḥ argaz, ad iruḥ ad inadi anga nniḍen, ad iruḥ ad yessexṣer anga nniḍen. Anɛam. Ɛmer. Mi tameṭṭut, Tameṭṭut tezmir ara, xaṭer tameṭṭut, surtout tin yesɛan meḥsub tesɛa lehl-is, tesɛa atmaten-is, tesɛa imawlan-is, tesɛa inat-is, ur tezmir ara ad truḥ ad teffeɣ ad tmenṭar, ad teffeɣ ad tnadi ɣef urgaz. Anɛam. D tidet, xaṭer d lɛib ɣur-neɣ, ulac win i tt-ixedmen zik-nni bac kan ad bdunt tlawin tura ad tt-xedment. Ih, mais akken yebɣu yili lḥal, la iḍerru wannect-agi. Akken yebɣu yili lḥal tura, s wallen-iw tura bnadem ur ilaq ara ad d-icehhed, ana tezmer, jamais wwḍeɣ ad smesxeɣ yiwet yelli-s n tfamilt, ama tezweǧ, ama ur tezwiǧ, nekkini tameṭṭut, je la respecte. Lukan mačči d le respect-nni i s-ttakeɣ i tmeṭṭut, parce que sɛiɣ tameṭṭut-inu, sɛiɣ weltma, sɛiɣ yemma, sɛiɣ, tfehmeḍ, ḥemmleɣ-tent. Tameṭṭut-inu s leḥmala, gar-aneɣ leḥmala, tfehmeḍ-iyi-d amek, nekkini d afennan, ttɛiceɣ d afennan di lḥayat-inu. Mais d nekki yiwet lḥaǧa i sɛiɣ, j'ai pas de tabou, ma hedreɣ lḥaǧa, ma zemreɣ ad ɛawneɣ la société, ad d-iniɣ lḥaǧa-nni, ad tt-id-iniɣ akken tella, même mačči d win yessexṣaren. Anɛam. Mais ass-agi, di la société-nneɣ, yella wacu iḍerrun, ur netteffer ara iṭij s uɣerbal. Akka, anɛam. Ur netteffer ara iṭij s uɣerbal. Ad d-fkeɣ kan amedya, nekkini sliɣ tura s wallen-iw ur walaɣ ara, nnan-iyi-d belli y a des femmes yettɛicin di l'Europe, ad truḥ, netta d wergaz-is, ad ɛicen di Kanada, neɣ di Marikan, neɣ di Fransa. Une année, 2 ans après, ad sɛun lekwaɣeḍ, ad divorcin. Ad twali tameṭṭut. Umbeɛd, d tidet, tagi ad k-tt-id-confirmiɣ. Tagi ad ak-tt-id-iniɣ. Yella wannect-agi, tilawin ad asent ar Kanada, neɣ irgazen ad d-awin ar Kanada, llan wiyaḍ i ttasen-d kif kif, ad nnejmaɛen s axxam, neɣ ar tmurt-nni, ad qqimen alamma wwin-d lekwaɣeḍ, mbeɛd ad msebrun, nettat ad truḥ ad tleḥḥu weḥd-s, netta ad iruḥ weḥd-s, mkul yiwen ad iruḥ deg ubrid-is, u wayagi-nni d ayen i iweɛren. D acu i yessawḍen s annect-agi? Amek d acu i yessawaḍen? Ur msefhamen ara, ur llin ara akken ilaq. Illa, ur msefhamen ara, illa wacu yellan kter n wannect-a. Anɛam, ih. Tura aql-aɣ akken qqaren akken yebɣu yili lḥal, aql-aɣ ana yezmer ma tɛiceḍ di tmurt n lberrani, ad tɛiceḍ Iṛumyen, ad tili tmeṭṭut-nni, ad tili d taxeddamt, bon, akken yebɣu yili lḥal, tabexsist, tabexsist ad tafeḍ ma yili, di lweqt ma yili, mazal ur wwiɣ ara lexrif. Akken kan ad bdunt, tafeḍ akk lɛibad akk ad tessamin tbexsist-nni. Akka, ih. Neɣ ala? Anɛam. Ad tessamin akk ama tewwa. Ala ma tewwa. Ɛeddan fell-as acḥal iḍudan i iɛeddan fell-as. Ih, akka. Aṭas. Anɛam. Mi ad tt-yečč kan yiwen. S tidet, qqaren zik-nni, myaxeṭben yiwen yettawi. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Mi nekkini d am-d-qqareɣ annect-agi, ma yili zewǧen déjà, zewǧen. Zewǧen. Meɛna acuɣer tameṭṭut tṣebber, cḥal ad nuɣal zik-nni ɣer lɣerba, irkulli ttruḥun yirgazen, ttaǧǧan tilawin-nsen s wacḥal iseggasen ur ten-ttwalin ara, tettɣimi tmeṭṭut ɣef urgaz-is, ɣef warraw-is, tura ur ṣebbrent ara, ad iruḥ sin wagguren, ad s-tini ur tewwiḍ ara, serreḥ-iyi ad ɛiwdeɣ wayeḍ. Ouais, exactement. D ass-agi tameṭṭut iluẓ dir i wergaz-ines, ur k-ɛǧibeɣ ara, serreḥ-iyi. Teqqar as-tini s udem. Anɛam, ih, ih, ih. Ama, as-tini s udem, ad as-tini. Alors que tameṭṭut, am tin ẓriɣ-tent ar ass-agi, ur ɛawident ara zzwaǧ, seg yergazen-nsent yenfan neɣ seg yergazen-nsent yemmuten, qqiment ar ass-agi, ur ɛawident ara zzwaǧ. Akkagi, tanemmirt, tanemmirt-ik. U dayen, balak ula kemmini, balak tessneḍ aṭas i tessneḍ di liḥala am tagi. Atan yeɛni, ṛṛay i nezmer ad sen-t-nefk i tura win yesɛan lḥaǧa, yesɛan lḥaǧa, illa lehlak, illa lehlak, illa lehlak. Amek? Illa lehlak ur yezmir ara ad t-ikkes bnadem deg yiman-is. Ma yili meẓẓi, ad yili meẓẓi bnadem, ad t-isleḥu s leɛqel, s leɛqel, ass-agi. L'internet yettɛawan, la parabole tettɛawan, tfehmeḍ-iyi-d amek, siklent leḥwayeǧ, ɣas ur n-texdimeḍ ara, ur n-texdimeḍ ara, ana yisem-is ad txedmeḍ s tuffra, ad tɣelqeḍ taxxamt, ad tɣelqeḍ taxxamt, ad tceɛleḍ l'ordinateur, ad tessawḍeḍ yiwet tameddakelt-inek, ad s-thedreḍ, ad k-d-thedder, ad teḥkum, am akken aql-ik ad tettɛiciḍ yid-s. Llan wigi ixeddmen akkagi, ad yesɛu tameddakelt n Facebook, ad ihedder yid-s iḍ kamel. Mbeɛd mi yekfa ad iruḥ ad yeṭṭes, yak akka? Akka. Ulac argaz ay ihedren d tmeṭṭut kan akkagi mebla ulac d acu ay yilin. Tfehmeḍ-iyi-d, ad yili wanect-a, ad yili, ad yɛic wanect-agi kan. Ad yɛic wanect-agi deg yiḍ kamel, ad tafeḍ yeɛwez deg yiḍ, iɣleq-d taxxamt-ines, surtout wagad-nni ur nesɛi ara, wagad ad ten-yassen, neɣ wagad ad sen-, ama d tullas, ama d arrac, ha? Ur zzakan d leḥwayeǧ, ur ilaq ara bnadem, ur ilaq ara bnadem ad naweḍ akk s annect-agi. Akka, akka. Tanemmirt. Ḥekkun-aɣ-d lɛibad di berra, kullec, bnadem ur ilaq ara ad yeffer ayen yellan yella, ilaq. Acimi ḥemmleɣ akka ṛṛadyu akka, a Mma Sonia, d kemmini déjà d yiwet tmeṭṭut, d yiwet tmeṭṭut yesɛan tejriba di lḥayat, u d yiwet tmeṭṭut tettawiḍ timsal akken llant. Akkagi. Teẓriḍ d acu i ilaq ad nexdem? Ilaq ad nawi amejjay, ad s-d-sawalen medden, ad s-ttaken tuttriwin, netta ad ifk tiririt. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a Sonia, wagi d ṛṛay yelhan. Akkagi. Akken yebɣu yili lḥal, aql-aɣ daki, ama si lǧiha-m kemmini, ama si lǧiha-w nekkini. Ẓriɣ belli aṭas i la d-isellen tura, aṭas i la d-isellen i ṛṛadyu, akka kan ay nemlek, aṭas n wigad umi nniɣ atan ilaq ad tt-id-teṭṭfem, kullec ar kulli anayizem-is. Tanemmirt. Tfehmeḍ, ncallah, aṭas ara d-ittilin, ad nessiweḍ, ncallah, u lukan kul tadwilt ad ilin 20, 30, 40, 100 medden, 200 medden, kul yiwen ad d-yefk dqiqa n ṣṣwab, kul yiwen ad d-yefk dqiqa n wayen i ilaqen ad t-yexdem bnadem. Ad iniɣ s ṛṛadyu akki-inem, aṭas n les tabous ara nerẓ. Akkagi, tanemmirt. Waṭas n tulawin, surtout nehder ɣef tulawin, axaṭer même, bon, même irgazen n wagad iḥwaǧen lemɛawna s lehdur, axaṭer d lehdur kan i nezmer ad t-nexdem, nettwat akk usaḍ, nesɛa gar ifassen-nneɣ, mais surtout tulawin-agi kan, tameṭṭut acimi, tameṭṭut parce que tameṭṭut, surtout tameṭṭut yettɛicin di taddart, yettɛicin deg uxxam, ur tezmir ara ad truḥ ɣer ṭṭbib, ad truḥ chez un sociologue, amek i qqaren tura, un sexologue. Anɛam. Ad truḥ ar ɣur-s, axaṭer surtout ma yella d mmi-s n taddart-ines, neɣ mmi-s n lǧiha-ines, ad tekcem ar ɣur-s, ad s-tini, voilà, argaz-iw deg yiḍ ur ggan ara yid-i, neɣ mmi-s-nni xdem-iyi, ad nexdem akka, ad idewwer win isem-is, tameṭṭut tetteḥwiǧi, tameṭṭut tettḥulfu, tameṭṭut anga ad tt-tmasiḍ, ula kan s wallen-ik, ma ad tt-tmuqleḍ s wallen-ik, win yessnen tayri, ad ak-d-yini d acu i tebɣa. Tfehmeḍ-iyi? Anɛam, ih. Akka. Tfehmeḍ-iyi, ma Sonia, d acu d-qqareɣ? Wagi tura meḥsub ilaq ad as, bac akken tagi ɣ-d-ifkan ugur-agi-ines, neɣ tagi ad ak-id-ifkan ugur-nsen, ad ssnent belli telha lehdur, ad tehder d wergaz-is, yehder. Llan aṭas n ttawilat, bla lɛunf, bla la violence, bla ayen ad isem-is. S leɛqel, s leɛqel. As-truḥ s leɛqel, s leɛqel. Ma ilaq ad d-terḍel idrimen, ad s-d-taɣ akadut, ad s-d-taɣ akadut. Ma ilaq ad d-terḍel idrimen, ad truḥ ad as-d-tawi lḥaǧa-nni ara yeksitin argaz-nni-ines, is ara t-id-tejbed, ilaq ad truḥ ad tt-texdem. Mi ilaq bac ad terbeḥ, ad terbeḥ argaz-is. Umbeɛd, s lweqt ad d-yeɣli deg yifassen-is, s lweqt ad yefhem timsal-ines, s lweqt ad tt-mrebbin cwiṭ cwiṭ. Mazal ahlin meẓẓiyet, 30 sna d 20 sna, mazal-iten meẓẓiyit. Ayen yellan daxel unahis-is ad d-isali uɣenja. Ad yessiweḍ, ad s-yini ur sɛiɣ ara lǧehd, tfehmeḍ-iyi-d amek, neɣ ad s-yini yelli-s n medden, sɛiɣ ugur di ṣṣeḥḥa-inu, atan d acu yellan si temẓi-inu, atan amek, niɣ ur yi-teɛǧibeḍ ara, amek tgiḍ, amek tettunexdameḍ, ur zmireɣ ara ad kem-qerbeɣ, bɣiɣ, tfehmeḍ-iyi-d d acu bɣiɣ ad am-d-iniɣ. Akka. Tanemmirt tameqqrant ɣef usekki-inek. Tanemmirt yakk i wid d tid i d-yeslan tameddit-agi. Aql-aɣ nefka-d leryuy-nsen srid s asawaḍ. Wagi, neɣ tagi, d weltma-tneɣ Ṭawes si Fransa, tenna-d aṭas n tlawin i yesɛan ugur-agi, meɛna jemɛent ayagi i yiman-nsent. Tameṭṭut-agi ilaq ad tehder i wergaz-is, ad as-tini d akken les hormones-ines atan ur qeɛɛden ara, d netta kan i izemren ad tt-iɛiwen, ur ilaq ara ad teffer afrayen-ines. Dink am nekk, netta yenna-d ma d agla tameṭṭut-agi-nni tebɣa ad texdem ayen akkagi i d-teqqar ilmend imi s tadist i tella. Ulac uɣilif, tezmer ad texdem ayagi, maca uqbel annect-a, ilaq ad tebru i wakken argaz-is ad iruḥ ad yaf tayeḍ, maca bac kan ad teqqim tezweǧ u ad teffeɣ tlawin, ayagi mačči d ayen ay yeqbel leɛqel. Mbarek Lḥurman, netta yenna-d ugur-agi ad yeqqim d yiwen uɛewwiq, d yiwen uɛekkir ɣer ɣur-neɣ, mačči ḥaca deg wayen yeɛnan tuzuft lakked tayri s umata, maca di tmetti-nneɣ yakk, ar inselmen ḥemmleɣ mi ara d-jebden inselmen, inselmen-agi ur zewǧen, ur ḥemmlen, ur ẓriɣ ara nekkini, ttarram-ten kan ar tqerɛtin, teǧǧem-ten dinna. Ihi, yenna-d, nekkni di tmetti-nneɣ, timetti n yinselmen, kullec d lɛib, kullec hemma, kullec ur ilaq ara. Ihi nekkni ad iniɣ ilaq ad naẓ ɣer zdat, ilaq ad nwali isentlen yecban wigi, xas ulamma d ayen yesserfuyen timetti-nneɣ, maca ilaq ad nemmeslay fell-asen u ilaq ad ten-nexdem. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen tameqqrant yakk i kunwi d kunemti i d-yettekkan tameddit-agi s tira di Facebook, am akken i d-nniɣ. Tanemmirt-ik a Mestafa, ḥaca keččini i d-yessawlen, xaṭer tḥulfaḍ belli tamsalt-agi ur ilaq ara ad tt-yeffer yiwen akkagi s uɣerbal. Ihi tanemmirt, tanemmirt-nwen, kunwi d kunemti i d-yeslan tameddit-agi. Ssarameɣ tadwilt d tin i d-yersen fessuset fell-awen. Tizlit taneggarut ara d-nesɛeddi d tin ara ɣ-d-tecnu Nurya Cahedgi. S yes ara wen-iniɣ ihi tanemmirt imi d aɣ-d-teslam, timlilit yid-wen ddurt i d-iteddun di tedwilt si yal tibḥirt tajeǧǧigt, anda d-nettawi isentlen nesqerdic-iten ɣef wayen yeɛnan yakk uguren n tmetti d wuguren i d-yettilin di twacult akked wid yettilin gar urgaz d tmeṭṭut-is. Ar tufat.